Labo perkade-kadenta sirang, nande bapa turang. Shalom ras mejuah-juah, isapa kami kam kerina orang tua kami, Saitun i ja pe kam ringan i bas paksa genduari enda. Jumpa ka kita i bas PA-ta i bas minggu enda, si ibabai oleh Pendeta Mira Sinulingga, si bertugas i bas tugas khususna selaku Pendeta Khusus Permata. Kupetandaken gelarku, gelarku emkap Ripka Meliani beru Karo Sekali, mahasiswa STT Abdi Sabda. I jenda kami anak-anakndu, duo Karo, beru Sinulingga ras beru Karo Sekali, mbabai kam i bas PA Saitunta i bas minggu enda. I jenda kami ningetken kerna PA-ta i bas minggu enda, emkapken i bas PA-ta enda perlu isikapken bimbingen PA-ta me bage, Pendeta? Isikapken bimbingen PA-ta, Alkitapta, ras persembahenta. Persembahenta enda kari isetorken ku BPMK, ntah pe ku BPMR, ntah pengurus runggunta, pengurus sektorta gia. Jadi, i jenda i bas doa syafaatta kari man kam kerina orang tua kami, ntah pe si nonton i bas paksa genduari enda, banci iketikkenndu i bas kolom komentar live streamingta i bas paksa genduari enda. Itime kami, kai si iketikkenndu bas kolom komentar ibabaken pendetata kari i bas doa syafaatta. Jadi, kata persinget man banta kerina i bas bahan PA-ta enda, i bas programta enda, ula lupa like-ndu, share-ndu, ras ibagikenndu kerinana man kekelengenta i ja pe ringan, ras subscribe-ndu program YouTube-ta enda. Jadi, i bas paksa genduari enda, mari sipesikap ukurta. Sipesikap ukurta i bas mbenaken kebaktinta enda, mbenaken PA-ta enda, segelahna tetap kita memberikan diri i bas kerina pendahin Tuhan nandangi kegeluhenta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, si itandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, keleng ate Tuhan tetap ngarak-ngarak kami i bas kegeluhen kami. Tuhu-tuhu igejapken kami la lit gegeh ras kengasupen kami adi la ras Kam, Tuhan. I jenda, Tuhan, jumpa ka kami secara virtual ras kekelengen kami, orang tua kami Saitun i ja pe ringan. Ate kami, Tuhan, mbenaken PA kami i bas wari enda. Kam si masu-masu kami. Bage pe, Tuhan, kerna pelayan Tuhan si mbagiken kata Tuhan i bas wari enda, emkapken pendeta kami, Pendeta Mira Sinulingga. Kam tetap si masu-masu ia, Tuhan, KesahNdu si Badia si erdahin nandangi pendeta kami, segelahna kerina kata si ibelasken kekelengen kami enda rehna i bas Kam nari, ras jadi pasu-pasu nandangi orang tua kami Saitun i ja pe ringan. Bujur Tuhan Yesus, enda kami anak-anakNdu. Ibenaken kami ate kami, kebaktin kami i bas gelarNdu saja. Reh kami, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus si isembah kami. Amin. Jadi, sope lenga mbenaken PA-ta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, si endeken ayat si pemena seh ku ayat si peempatken. Yesus bangku ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Yesus nampati jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. E me kesikel tedehku ngelai Tuhanku. Seh ku i rumah Bapangku, senang geluhku je. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Silahken kami, pendeta kami membawa PA ta i bas wari enda. Mari dage kerina kekelengen Tuhan, orang tua kami, khususna kam Saitun, mari sibenaken renungenta, ertoto kita. Malem dingen meriah ukur kami, Tuhan, i bas karaben wari enda, amin pe secara virtual banci kami jumpa ras orang tua kami, Saitun se-GBKP. Ate kami ngorati kerna Kata Tuhan. Kata e si jadi pergegeh man kami, khususna man kerina orang tua kami Saitun, si gelah tuhu-tuhu kami tetap erpengarapen, janah tuhu-tuhu tetap kami banci ndatken kekelengen Tuhan, pasu-pasu Tuhan simpar i bas kami. Ngerana Kam, Tuhan, tengah-tengah kami, pakendu kemantuan si terbatas enda guna banci nuriken Kata Tuhan. I bas gelar Yesus reh kami ngataken bujur ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kerina kam orang tua kami, Kata Dibata si jadi perunungenta i bas PA Saitun, sekali enda mari sibuka Pustaka Si Badianta, i bas Kitab Matius 7, Matius bindu 7 ayat 21 seh ayat 23. Matius 7 ayat 21 seh ayat 23, ogeken kami bagenda kata Tuhan. Perbahanen sebo ngerana, "Labo kerina kalak si erlebuh man bangku, 'O Tuhan, Tuhan,' bengket ku bas Kinirajan Surga. Tapi kalak si ngelakoken rikutken si ngena ate Bapangku i Surga nge bengket ku bas Kinirajan e. I bas wari pendungi pagi, nterem kalak ngataken man bangku, 'O Tuhan, Tuhan, i bas gelarNdu ernubuat kami. I bas gelarNdu ipelawes kami setan-setan dingen ibahan kami tanda-tanda sengget.' Tapi ningku pagin jabapsa, 'La kam kutandai pe. Laweslah i bas Aku nari, o kalak jahat." Terjeng i je kata Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, si jadi temata sekalenda i bas PA Saitunta, ndalanken sura-sura Bapa, ndalanken sura-sura Bapa, tujun gelah Saitun reh ngasupna ndalanken sura-sura Bapa i bas geluh si tep-tep wari. Kekelengen ni Tuhan, orang tua kami kerina, lit telu kalak anak ntah kemputa beda karakterna. Lit telu anak ntah kempu beda karakterna. Si pertama, adi isuruh ia minter ue nina, tapi la dahikenna. Si peduaken, adi isuruh ia minter, lang nina, tapi la siidah dahikenna dahin e. Em si peduaken. Si peteluken, adi isuruh ia minter ue nina, janah pe minter dahikenna dahin e, e kapndu. Telu anak ntah kemputa enda beda ka karakterna. Kekelengen ni Tuhan, si jadi penungkunen, apai nge kira-kira si jadina ateta? Apai nge kira-kira si kelengna ateta anak kemputa e? Adi telu ndai beda karakternya, yang mana kira-kira yang kita paling kasihi? Keleng ateta kerina, me bage. Keleng ateta kerina kempu anak bali siakap kelengna. Tapi i bas beda pengkebet anak kemputa si telu ndai, uga kira-kira? Adi kapndu kam pagi enggo erjabu, telu beda karakter anak e. Keleng ate teluna, me bage. Me bage, Pendeta. Iya kan? Tapi la sigejap, kekelengen ni Tuhan, pasti anak kempu si peteluken jadi kal siakap. Karena apa? Sisuruh ia, ue nina, minter dahikenna. La terjeng ngerana, tapi dahikenna lit perbahanen i bas kai si katakenna e. Kekelengen ni Tuhan, adi senen teks i bas PA Saitunta sekali enda, enda me Berita Si Meriah si isuratken Matius. Ia nuriken maka Jesus me si engkelini si padanken Dibata. Iya. E maka erkelangkan Jesus me Dibata nehken kerina padanNa si enggo isehkenNa man bangsaNa i bas padan si ndekah. Berita Si Meriah e peseh janah sah man kerina isi doni enda. Man kerina kam orang tua kami Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, kerina isi doni enda esah kerina Berita Si Meriah e. E maka salah sada si tekanken Matius e me Jesus itu guru si mbelin. Ia erkuasa nafsirken undang-undang Dibata janah ngajarken kerna kinirajan Dibata. Em ia adi sinen kerna nats Matius enda, ntah pe kitab Matius enda. E maka i bas natsta enda Matius 7, e me bagin khotbah Jesus i datas uruk. Itu juga merupakan bagian dari khotbah Yesus di atas uruk. Si nuriken kerna ajaren, si nuriken kerna sura-sura Dibata man kalak si atena jadi pengikut Yesus. Salah sadana e me si jadi ogenta paksa enda, perbahanen sebo ngerana, sue cakap ras pengelakonta. La hanya sikataken ue, tapi sidalanken. Kekelengen ni Tuhan, kai nge ndia sura-sura Dibata? Temata ndalanken sura-sura Bapa. Kai nge ndia sura-sura Dibata? Ayat 21 tangkas man banta, e me kap ngelakoken rikutken si ngena ate Bapangku i Surga. Ia me pagin bengket ku bas Kinirajan Sorga. Tapi konteks i bas Matius 7 enda, boleh kita lihat di sana ada sombong rohani i bas ayat 22. I bas gelarNdu enggo aku ernubuat, enggo ipelawes kami setan-setan, ibahan kami tanda sengget. Merasa sudah hebat, merasa sudah kudus, aku me si badiana. Tapi hanya sebatas gelah ianggap hebat, labo lit kekelengen i bas ia. Em ia. E maka i bas si e, lit penungkunen, isungkun kita, apakah keleng ateta Dibata? Kerina me kita njabapsa, "Keleng ateku Kam, Dibata." Reh nina Dibata man banta, "Kai buktina? Tiap wari aku ngerana kerna Kam. Kuajarken kerna Dibata man anak kempuku. Tapi hanya sebatas ngajarken, la ngelakoken. La sue pengerana ras perbahanen. Lit ka deba kita ngatakenca, "Aku enggo mangun gereja. Aku enggo melumbar mere, rajin ku gereja ras si debanna." Tapi sebatas gelah inen kalak, la tutus. Reh nina Dibata i bas ayat 23, "La kam kutandai pe." Ih, gawat me bage. Sudah banyak yang kita lakukan, siakap enggo melala kal sidahiken dahin Tuhan, tapi reh nina Dibata pagi, "La kam kutandai pe," ceda kal ukurta. Kekelengen ni Tuhan, mari sioge i bas 1 Korintus 13 ayat 1 seh 3. 1 Korintus 13 ayat 1 seh 3, bagenda kata Tuhan. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe. Tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebe asangken gung si erberunang ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerna rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku mindahken deleng pe. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate ndatken kemegahen. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kepeken arah nats enda kekelengen ni Tuhan, keleng ate me si pentingna i babo si e kerina. Kerina talenta-talenta, kerina pemetehta, pelayanenta selama enda, keleng ate me si pentingna i babo si e kerina. Luar biasa. Reh nina Dibata, ise si megi katangku, dingen si ngikutkenca, ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Artina palasna e me Dibata. La mugur-ugur, la runtuh amin gia reh banjir ras angin si meter nderpasa. E adi siterusken pengogenta seh ayat 24. Jadi, kai artina? Palasna e me kap kekelengen Dibata. Kai sura-sura Dibata? Ndalanken sura-sura Bapa, nehken kekelengen. Kekelengen ni Tuhan, enda ia kepe perentah undang-undang si pentingna, si mbelinna, si jadi sura-sura Bapa. Itulis kal tangkas i bas kitab Matius 22 ayat 37 seh 38. Matius 22 ayat 37 seh 38. Bagenda kata Tuhan. Erjabap Jesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Jadi di situ kepeken sura-sura Bapa man banta, engkelengi Dibata asa ukurndu, asa tendindu dingen asa gegehndu lit, em nina vertikal, ke atas. E maka peduaken, kelengi temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu, horizontal. E kepe perentah undang-undang si pentingna, si mbelinna, si jadi sura-sura Bapa bagi temata. Me labo mesera, ngatakenca me bage, ndalankenca erpala-pala kita. Engkelengi Dibata, engkelengi temanta manusia. E maka kekelengen ni Tuhan, i jenda pe tulisken kami, uga nge carana kita nehken keleng ate si jadi sura-sura Bapata. Si pertama kal man Dibata, la kita terjeng ngerana kerna Dibata, tapi kita ngerana ras Dibata. Ada perbedaannya, ngerana kerna Dibata, tapi kita tidak punya waktu ngerana ras Dibata. E bage, me banci sibedaken, adi ngerana kerna Dibata, situriken. Dibata e bagenda, situriken man kerina jelma, anak kemputa pe siajarken. Tapi ngerana ras Dibata maun-maun la lit waktuta. Ertina, lit waktu khusus pribadi guna meteh sura-surana arah kai, arah ngoge Pustaka Si Badia. Nembah dingen muji Dibata, ada keintiman. Mesera ningen e bage, ras Dibata kin kita langsung ngerana-ngerana, dua-dua kita je, rajin ertoto, janah sidahiken kai si totoken kita e. Em akap kami si jadi sura-sura bapa, kita nehken keleng ate man Dibata. Sipeduaken, cara nehken keleng ate si jadi sura-sura bapa man teman manusia. E pe buat kami i bas 1 Korintus 13 ayat 7. Mari ka sibuka Pustaka Si Badianta, 1 Korintus 13. Enda enggo ibagiken kami i jenda, kai si harus silakuken keleng ate si jadi sura-sura bapa man temanta manusia. La percian, la meganjang ukur, la mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak ntah pe nggit ngalemi. La meriah ukurna adi kalak erbahan jahat, ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana. Tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Em, labo aku ngatakenca, tapi Pustaka Si Badia, janah ras-ras kita ngelakokenca. Em sura-sura bapa man banta, man kerina kita, man kam orang tua kami Saitun, kami pe Permata bage ka, sura-sura bapa nandangi kita kerina. Erkeleng ate man Tuhan, rikut pe erkeleng ate man teman manusia. E maka sue ras penungkunen i bas kata si perlebe ndai, maka kalak si minter ngueken janah ndahiken kai sura-sura Bapa i Surga, maka ia me si jadina akap Dibata. Si tuhu-tuhu keleng kal ate Dibata ia, janah si bengket ku bas Kinirajan Surga. Me amin ninta me bage? Amin. Amin, e jadi sura-surata. Janah seh kita pagi ku surga, "Mari nakku, ras kita ku bas," nina. E kam luar biasa. Orang yang mengiyakan, si ngueken, janah si ndahiken sura-sura Bapa, ia me pagi bengket ku bas Kinirajan Surga. Kekelengen ni Tuhan, enda sue ras hari ulang tahun Permata GBKP si pe-73 tahunken. Makana labo kebetulan Saitun Pusat erbahan Permata GBKP sendah si maba isa, me bage? Benar. Aku pe enggo make baju Permata, seragam Permata GBKP. I bas tanggal 12 September enda, 73 tahun Permata GBKP. Ate kami ngatakenca, i bas PA Saitun sekali enda, kam me Saitun, Moria ras Mamre, bapa nande kami kerina, kam me i doni enda selaku wakil Dibata. Kam me kebanggaan kami. Kami anak kempundu asa ngasup kami ndalanken sura-surandu si mehuli, ikutken kami pedahndu. 73 tahun umur kategorial kami me si enggo meganjang, tapi pemeteh kami lenga bo meganjang. E maka tetap totokenndu dingen ajarindu kami, segelah banci sukses bagi kam kerina. E maka kekelengen ni Tuhan, orang tua kami kerina, i bas hari ulang tahun Permata GBKP ta pagi, ate kami alu meturuk ukur bandulah kado si terbaik man kami kerina anak-anakndu. Me bage kapndu? Benar, Pendeta. I ja dukungndu pelayanan kami. I bas tanggal 12 September, hari Minggu enda, lit sura-sura kami nehken kekelengen ku Retreat Center Sukamakmur. Ya. Bahan kami pagi acara berbagi berkat guna mpehuli Retreat Center ndube si enggo ibangunndu, kam ndube mbangunsa, kami pekena-kenasa. E maka dukung buat bagin kam salu mere sebagin si lit i bas kam. Enda pagi bahan kami me malam puji-pujian jam 7 berngi. Malam puji-pujian enda enggo lit si rende, pe banci ka kita artina bernostalgia, me bage, i je pagi silakuken penggalangen dana. Gelah arah buena banci bereken kami anak-anakndu, kempu-kempundu, man Retreat Center GBKP enda. E maka kekelengen ni Tuhan, enda me kata Dibata, si banci peseh kami gedang umurndu kerina orang tua kami. Sehat-sehat kam, tetap jadi penggurun kami, anak kempundu. Amin. Dibata si masu-masu. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, Kata Tuhan si jadi persinget man kami, khususna jadi pergegeh man kerina orang tua kami, Saitun se-GBKP. Kam tole ngingetken kami, segelah kami tetap ngelakoken sura-sura Bapa i tengah-tengah kegeluhen kami. KatakenNdu i bas Pustaka Si Badia, Tuhan, kami tetap harus engkelengi Dibata, rikut pe kami harus engkelengi teman kami manusia. E me perentah si pentingna dingen si tuhu-tuhu utama. Labo i bas kami ngelakoken pelayanen, lit deba notoken kalak sakit ernubuat, lit deba mperlawes setan, tapi hanya sebatas pelayanen, labo lit kekelengen i bas kami. Pustaka Si Badia ngatakenca maka, "Labo kam Kutandai," nina Dibata. Tapi kalak si ndalanken sura-surangKu, dingen pe nehken keleng ate man kalak si deban, ia me bengket ku bas Kinirajan Surga. Bujur Tuhan, kata Tuhan si singkat sederhana enda banci nehken kami, Kam dage pengasup kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus reh kami ngataken bujur ku Kam. Amin. Bujur Pendeta, i bas firman Tuhan si enggo isehkenndu man kami kerina, man orang tuata Saitun i japa pe ringan i bas paksa genduari enda. Jadi, i jenda ibuka kami sesi diskusi ras panditata, man bandu kerina orang tua kami Saitun, ntah ise pe si nonton, man kam kerina si nonton live streaming ta i bas paksa genduari enda, itampung kami. Itampung kami berbagai pertanyaan yang bakal kam tulis, yang bakal kam ketik di kolom komentar. Kari ijawab langsung oleh panditata. Jadi, i jenda terlihat ya, Pendeta, ya, semangat membarandu membacakan firman ini. Ini terlihat sekali bahwa minggu ini tuh petugasnya itu adalah bagian kategorial Permata. Jadi, sembari menunggu, Pendeta, sembari menunggu kekelengenta rumah nari untuk memberikan pertanyaan-pertanyaan man banta. Tadi kam ada membahas tentang tiga bagian ya, uga kita nehken keleng ate nandangi anak kempu. Jadi, jenda ndai lit sada ngerana teman kami Permata, teman kami Permata nina, "Gundari enggo kelengen ate kempu, Pendeta," nina. Jadi, mungkin itu dominan yang terjadi i bas kegeluhen bas paksa genduari enda, Pendeta. Sembari menunggu kekelengen kami memberikan pertanyaan, nungkun kap ateku e, Pendeta. Nungkun ateku, mungkin deh enggo ijelaskenndu berbagai perbahanen, perukuren apa uga si harus silakoken, segelahna banci ikataken ataupun bisa dikataken sebagai ciri-ciri nehken sura-sura bagi ate Dibata. Jadi, secara singkatna lah, gelah mudah kekelengenta, terkhususna orang tua kami Saitun. Orang tua kami Saitun tetap jadi penggurun, tetap jadi penggurun i bas kegeluhen uga kin si tuhuna i bas perlakuanta, i bas perbahanenta, i bas pola pikir pun bagi sura-sura ate Dibata. Sebab i bas paksa genduari enda adina mendeskripsiken searah dalam perkataan hal yang sangat mudah. Tapi ketika mengaplikasikan dalam kehidupan mungkin berat nge nina. Jadi uga nge akapndu, Pendeta, bagaimana kita memberikan ataupun menunjukkan pola pikir, perbahanen, ras kerina perkataanta bagi sura-sura Dibata. Mungkin banci jawabndu, Pandita. Aku payo kal kuakap bagi lit i bas kolom komentar, bage. Benar. Sebab kai, kugejapken pe adi nini bulang, ya kan? Tuhu-tuhu kekelengenna e lebihen asa nande ras bapa. Adi kapndu nande ras bapa, banci denga kapndu pekpekna. Iya kan? Tapi adi iting ras bulang, tuhu-tuhu nehken keleng ate, mon-mon keleng ate si erbanca kita jadi, ya, lanai kita eteh aturan, benar, kan gitu. Benar. Karena kasih sayang itu, salah pe kita, la irawai. Irawai mamak pe kita, mis nge belana, ya kan? Jadi i bas e, adi keleng ate dingen e, kam kerina orang tua kami Saitun, Enggo lit kerina i bas kam. Janah kepeken Kata Dibata pe ngatakenca maka e me si pentingna. Makana luar biasa me. Usur sikataken makana Saitun adalah pendoa syafaat, itu benar. Benar. Itu benar. Mereka yang mendoakan kerina anak-anak ras kempu-kempu, makana banci sukses. Toto orang tua, toto Saitun, pendoa syafaat. Adi enggo lit keleng ate e, artina ate aku ngatakenca, lanai man ajaren, iya. Karena apa? Sudah memang sumbernya kasih sayang itu, keleng ate e, lit i bas Saitun. Jadi, enggo me artina seh pagi, enggo, umur yang panjang, enggo seh pagi ku Dibata, "Mari," nina Dibata kerina, bage, "Mari kam kerina." Karena apa? Sudah dipersiapkan. Janah enggo gejapken kami, anak kempundu enggo gejapken keleng atendu si luar biasa man kami kerina. Dan kata Tuhan, itu adalah yang paling penting daripada kam bilang kam sudah bernubuat, sudah mengusir setan, ya kan, sudah menyembuhkan orang sakit, mendoakan dan sebagainya. I babo si e kerina si pentingna e me kap kekelengen. Benar. E kata Dibata. Janah enggo lit i bas kerina orang tua kami, orang tuata Saitun. Makana enggo jempol man kerina. Acung jempol dulu untuk orang tua kita Saitun, pernah. Jadi luar biasa ya, Pandita ya. Aku cucu pertama. Aku cucu pertama itu kugejapken keleng ate nini bulangku, orang tua nini bulang. Jadi ini benar-benar luar biasa nehken keleng ate. Enda menjadi pokok penting, pokok penting yang ingin disampaikan i bas bimbingan PA-ta i bas wari enda. Jadi, sembari menunggu juga, sembari menunggu kam kekelengen kami, tetap itampung kami segala pertanyaan i bas diskusita ras panditata i bas paksa genduari enda. Jadi pandita selaku kam lebe, kam selaku pendeta khusus si itugasken i bas kategorial Permata. Berhubung aku masih Permata denga, nungkun ateku, Pandita. Tanggal 12 September ini Permata bertambah umurnya, berarti bertambah sukacitanya, bertambah semangatnya. Jadi, apa nih yang bakal dilakukan oleh Permata? Apa yang akan dilakukan aksi nyata oleh Permata i bas pertambahan umurna enda? Apakah hanya bertumbuh rata atau terlihat nih buahnya selaku anak Permata yang bersinar? Iya. Banci turiken, Pandita. 73 tahun itu umur yang sudah sangat panjang, kan gitu. Pustaka Si Badia pe ngatakenca 70. Enggo lewat si, ya, enggo tina meget-meget, enggo lit sakit penyakit, ya kan. 73 tahun umur kategorial Permata. Jadi, kalau boleh kita renungkan, ternyata sudah 73 tahun Permata GBKP, anak-anakndu si nguda enda jadi berkat. Benar. E maka i bas tanggal 12 September, 73 tahun tepat hari Minggu enda, sekalenda anak-anak Permata memberi, bukan untuk diberi, bage me kirana. Selama ini mungkin selalu minta, bage, man orang tua, man Saitun, tapi e minta guna mereken, ibereken man kalak si deban berbagi berkat. Karena apa? Permata GBKP labo banci sisada ngelakukenca. E maka tanggal 12 September enda ilakuken penggalangan dana untuk renovasi koteks i Retreat Center. Janah pe luar biasa memang, campur tangan Tuhan ninta min sekali bage. Covid-19 enda erbahanca teman-temanta pegawai Retreat Center harus dirumahkan. Lit ka deba harus tinggal sekian persen menerima gaji ras debanna, dan banyak yang tidak lagi bekerja. Janah pe perban la banci i Retreat Center kita pulung-pulung terem bagi semalna marenda. Lanai kap ndu lit si newa gedung-gedung Retreat Center. Koteks si penginapan si kitik-kitik ndai ngenca lit je reh keluarga. Tapi si nen pe sangat prihatin kita. Aku deh kam baru-baru enda nginap i koteks. Masuk kam ndu kita kamar mandi, lit ka gas enggo bagi meledak atena, ih, sangat prihatin, biar pe kita. Bengket kam ndu kita ku ingan medem koteks ah, kok kam ugur-ugur. Iya, iya. Biar ka kita ndabuh. E maka, salah sada bentuk perhatian ataupun bentuk berkat yang mau diberikan Permata GBKP bana malam penggalangan dana. Lebuhna ka artis-artis, rende kita puji Tuhan. Iberiken me enda untuk renovasi retreat center. 15 koteks. Dan puji Tuhan luar biasa kuakap Permata GBKP, me. Koteks itu nanti direnovasi, yang mendesain gambar Permata langsung. Wow, luar biasa ya, Pendeta. Mantap. Beru Ginting e. Wow. Gia e Miranda beru Ginting. Wow. Beru Ginting, beru Ginting semakin di depan. Semakin di depan. Dia yang mendesain. E maka 15 koteks enda pagi si renovasi rikut pe kantor, kolam ras debanna. E maka la banci Permata GBKP ngenca. Sisada muat bagin guna menjadi berkat. Siajuk ka orang tuata, Mamre Moria, rikut pe Saitun, pendoa syafaat kami, segala tuhu-tuhu enda tercapai. Enda mungkin banci turiken kami. Oke, benar ya, Pendeta ya. Dari kita, oleh kita. Oke, jadi istilahnya pepatah mengatakan satu lidi tidak akan mampu membersihkan sampah. Tetapi ketika ada 100 lidi, akan cepat proses pembersihan sampahnya. Benar, oke, Pandita. Ya. Jadi tidak akan mungkin bisa Permata berdiri sendiri bagi kata ndai, Pandita, karena ini ada, akan dialokasikan ke retreat center ya, Pandita. Ya, benar-benar pandemi Covid ini berdampak luar biasa. Berdampak luar biasa. Jadi, bagi kata persinget Pandita tandai, man kam kerina kekelengen kami si menonton live streaming bas paksa genduari enda, ipersingeti bahwa ada malam puji-pujian tanggal Nedah live streaming lah kita pagi ningen. Wah, oke, mantap, Pendeta. Akan ada malam puji-pujian dari anak-anakndu Permata. Jadi, marilah bersama-sama kita memberi diri, memberi semangat, dan menjadi penopang yang luar biasa ya, Pendeta, kerna aksita enda. Karena retreat center itu identik sekali dengan GBKP, dengan segala pekerjaan ataupun aktivitas yang ada di dalamnya. Jadi, jenda lenga lit kuidah pertanyaan-pertanyaan, Pendeta. Berarti sudah jelas, sudah ngena sekali katinya. Tapi ada satu statement juga ini, Pendeta. Dari adinen foto profilna, Pendeta, sekalak Permata GBKP. Amsalta Sinuhaji. Oh, ketua Permata Berastagi. Oh, tandaindu ka, Pendeta. Iya. Salam lebe Manomakara, Pendeta. Turang tayo, oke. Turang. Kam enda salah teman kami, salah satu yang ada di posko juga sebenarnya. Iya, iya. Dia menjadi ketua koordinator kami. Jadi, jenda nina, Pendeta, sebagai kempu, gelah teridah kempu adalah Permata GBKP, ula kami nini ras bulang kandungta ngenca si kelengi, nina. Sebab lit kang Permata la ngenanami ernini bage pe erbulang. Love you, Saitun, nina. Enda nampak sekali jiwa Permatanya. Mungkin menurutndu, Pendeta, bagaimana kita membagikan gitu, membagikan rasa cinta, rasa perhatian, mungkin bagi Permata juga, Permata, mungkin bagi aku lebe, mungkin kugejapken denga nih, kugejapken denga keleng ate nini ras bulangku. Bagi statement temanta Amsal enda, teman kami Permata Amsal, bagaimana kita memberikan pengertian nih, memberikan pengertian tentang tema kita hari ini terhadap mereka yang mungkin la ngejapken keleng ate nini bulang ndai nina. Ula nini bulang ngenca si kelengi nina, temanta Amsal enda ndai, Pendeta. Makana sepakat ge kita ras turangta e me bage de. Kelengi Saitun tengah-tengah gerejata. Saitun enda kapndu, aku pernah magang i PPOS sada bulan, sampai denga aku vikaris. Saitun enda merincuh kal ia nuri-nuri. Benar. Pengalamenna, nostalgia banci, artina kita Permata, kita kempuna, siap untuk mendengarkan. Oke, semangat kal ia, adi kapndu yang nuri-nuri, bernostalgia, janah itu semua jadi pelajaran yang berharga man banta. Jadi pengalaman yang luar biasa, semaka, ya, jadi artina guru amin pe la i bas sekolah bagen kiranna. Iya, iya. Sangat penting. Jadi tersampat ka Saitun i bas kita megi-megi. Sibereken waktu, me bage. Janah sipeduaken, dikune kita si merantau, nini bulangta i kuta misalna, sitelepon ka ia. Iya. Meriah kal kapna. Meriah tuhu kapna. Telepon, "Uga beritandu, Ting, uga beritandu, Laki," ras si deban, meriah kal kapna. Apai ka si kataken enda penukur belondu ya? Iya, meriah kal kapna. Si inget, meriah kal kapna, gedang umurna e. Iya, iya. Mis nge kita turikenna meriah bagi meritaken berita si meriah. Aku dah kam kempuku si ah ndai si Jakarta, iya, jadi kal ateku, nina. Pantang la turiken ari, Pendeta. Payo. E maka, em kuakap cara-carana, cara kita nehken keleng ate nandangi Saitunta. Mantap, Pendeta. Jadi, ini ada juga, Pendeta, tidak pertanyaan, tapi pernyataan ini dari pengguna Facebook namanya Biring Lawi ini, ne. Biring Lawi, Sembiring Pelawi kok, Pandita. Dia mengatakan, "Pandeta, boleh dong kasih motivasi buat saya yang sudah mulai frustasi mencari kerja. Mungkin bukan saya saja, mungkin banyak lagi permata yang lain. Tolong dong Pendeta kasih motivasi dan cara agar tetap megegeh, karena tidak dapat kerja, saya sudah mulai goyah untuk pelayanan kepada Tuhan," nina, Pandita. Oke, me. Kuakap ndai Biring Lawi. Ai ka gelar Facebook-na, Pendeta, ya. Tapi Permata. Permata. Tapi kerasa ini. Dalih si pakai artina media podcast Moderamen enda amin PPA Saitun, enggo ka banci kita interaktif. Iya, saling interaksi ya, Pendeta, nggak apa-apa, Pendeta. Jadi, i bas e mungkin banci kari terdauhen kita ngerana, banci kari kita langsung ngerana-ngerana bage, sebab enda pe lit nge ibutuhken lima kalak kari guna banci pertama ilakuken ntah pe ilatih ia ku Cengkareng, enda berkaitan ras enggo lit genduari mesin pencacah. Enggo lit genduari i kantor Moderamen. Jadi, iberdayaken me kari agi-agita Permata, em pagi jadi artina lapangan pekerjaan man bana. Bage terdauhen kuakap la padah jenda kita kari ngerana kerna si e, banci kari kita khusus ngerana. Benar, jadi kari banci kasih chat, si hubungi kari Permatata enda, Pendeta. Artina tetap semangat, pasti terus ada peluang. Mantap. Kita kerjakan bagian kita, Tuhan yang sempurnakan. Selagi ada niat ya, Pendeta, ya. Oke, jadi luar biasa sekali bimbingan PA-ta si sendah man orang tua kami Saitun. Tuhu-tuhu si igejapken kami, anakndu si nguda, Permata khususna, keleng atendu. Bagi kata Panditata ndai, kalian menjadi pendoa syafaat nandangi anak kempu tengah-tengah jabu. Jadi, i jenda pe ikataken kami bujur melala man kam kerina si mengikuti live streaming i bas wari enda. Mungkin inti daripada PA-ta i bas wari enda emkap dasarna kerina keleng ate. Tidak ada hal-hal yang lain adina la lit didasari kerna keleng ate i bas perbahanen e. Jadi, apapun yang kita perbuat, kai pe si ibahan kita tep-tep warina harus didasari arah keleng ate, nina Panditata. Jadi, mungkin enda bagian dari sesi diskusita, Pandita. Mungkin ermegegehna orang tua kami Saitun i rumah, i ja pe kam ringan, i bas masa pandemi enda, mungkin kam merasa putus asa, merasa sedih, tapi bas paksa genduari enda, tetap ikataken kami, tetap semangat menjaga imunitas tubuh di tengah-tengah masa pandemi bas paksa genduari enda. Jadi, mungkin enda bagian dari sesi diskusita ras renungenta ndai pe enggo ibabaken Panditata. I jenda, mari sipepulung persembahenta, sipepulung persembahenta, ipersingeti kami man kam kerina kekelengen kami, orang tua kami Saitun, i ja pe kam ringan. Jadi i bas persembahan enda banci isetorkenndu ku pengurus lansia runggun, bage pe BPMR-ta, ntah pe langsung ku BPMK pe banci. Jadi, saling memberi, karena di tengah-tengah masa pandemi ini berdampak luar biasa ya, Pandita, nandangi kerina wilayah gerejanta. Jadi, sembari mengumpulkan persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 244. Kuasa Tuhan mengket ku pusuhku, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kami bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pedahi, maka aku genduari ndarap tuah si tetap. Maka kita i jenda lit berita mejuah-juah arah Bulang Calvin Tuahta Gunung Sitoli. Enda bapa kami, bapa kami Nias nari, salam mejuah-juah. Sehat-sehat kam bapa, ras kerina Saitun Gunung Sitoli. Mari dage ras kita ertoto kerna persembahan ras sapatta, mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, tuhu gejapken kami perkuah ateNdu dingen simpar pemerindu man kami. I bas Kam, Tuhan, masu-masu pendahin, masu-masu usaha pencarin kami kerina. E maka meriah ukur kami, khususna orang tua kami Saitun, merekenna persembahen ku Kam erkelangken gereja. Pasu-pasuNdu persembahen enda lako banci mendukung kerina program Saitun seh GBKP. Kam dage nambah-nambahi rejeki man kerina Saitun kami, megegeh ia, tuhu-tuhu ia jadi panutan kami, jadi usihen kami, totoken kami ia kerina genang umurna, tuhu-tuhu pe la ia erngadi-ngadi, notoken kami kerina anak kempuna. Bapa i Surga, ertoto kami man baNdu, Tuhan, man moderamen kami si enggo memfasilitasi program enda. I teruh Kabid Koinonia Moderamen ras kerina kategorial pusat. Bapa i Surga, masu-masu kami kerina serayanNdu. Ras-ras kami banci ngelai Tuhan i bas ngelai Saitun kami enda. Kam dage Tuhan si masu-masu pelayanen dingen si mereken gegeh kesehaten man kerina kekelengen Tuhan enda. Bapa i Surga, rikut pe totoken kami terus kerna pandemi COVID-19, si ngasa genduari pe lenga bo erkedungen. Bapa i Surga, tetap kami mindo alu meteruk ukur man baNdu. Kam dage Tuhan tetap si mimpin kami. Kam dage Tuhan si banci pedauh virus e i tengah-tengah doni enda. Labo lit si metahat i bas Kam, Tuhan. Sengkebabah ranan saja belaskenndu kai pe banci jadi. Tek kami, Bapa, si e pe terjadi tengah-tengah doni enda. Makana Kam dage memulihken kembali bangsa rikut pe doni enda. Itotoken kami pe kerina senina turang kami i bas paksa genduari si harus ia i rumah sakit lako isolasi mandiri, bage ka pe si harus ia berjuang untuk boleh sehat melawan virus COVID-19 enda. Kam dage si mereken kesehaten, mejuah-juah, sehat ia mulihken. Bapa i Surga, totoken kami pe kerina program-program tengah-tengah gerejaNdu, khususna pe program-program kategorial, bage ka pe Saitun seh GBKP. Kam dage Tuhan si ngkuhisa, makana kerina banci guna kemulian gelar Tuhan. Bujur Tuhan, enda pemindon kami, enda sapat kami, Kam dage ngkuhi kerina pemindon kami. Sehat-sehat mejuah-juah kami kerina, khususna pe kerina orang tua kami Saitun seh GBKP. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ngataken bujur ku Kam. Amin. Mari ras kita nutup kerna PA Saitunta enda, radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bere kami kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dosa si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur Pendeta, i bas firman Tuhan si enggo isehkenndu nandangi kerina kekelengenta orang tuata Saitun i japa pe ringan. Program enda merupakan program kategorial pusat di bawah pelayanan Koinonia Moderamen Gerejata GBKP. Jadi, ipindoken kami man BPMR, BPMK, bage pe kerina keluarga, guna memfasilitasi orang tuata Saitun, guna mengikuti acara yang dilakukan setiap hari Senin ya, Pendeta. Setiap hari Senin pukul 3 sore. Jadi harus ada kerjasama antara keluarga, BPMR, dan BPMK, memfasilitasi orang tuata Saitun segelahna kerina ia orang tuata banci mengikuti PA-ta enda. Mungkin enda bagian dari PA-ta i bas wari enda. Ula lupa, ula lupa like-ndu, share-ndu, bage pe subscribe-ndu akun YouTube enda, akun YouTube live streaming-ta enda, segelahna erlalana pribadi meteh dan mengikuti setiap acara-acara yang akan dilakukan i bas program akun YouTube enda. Mungkin enda bagian dari kami, enda aku, anakndu Ripka Meliani beru Karo Sekali, pandita kami, Pendeta Mira beru Sinulingga, undur pamit diri i bas live streaming enda nari, bujur ikataken kami man bandu kerina orang tua kami Saitun, tetap jaga kesehatan, tetap gunakan masker adina ndarat rumah nari, adina la perlu kel ndarat, ula ndarat, me Pandita, menjaga kesehatan di tengah-tengah pandemi enda. Bujur, Dibata tetap si masu-masu, salam sehat man banta kerina. Mejuah-juah.